Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Пичи Пурга ёросысь Ильинск черкогуртын улӥсьёс витё нылпи садэз тупатъям-выльдэмез. 25 ар ӵоже отын одӥг пол но рос-прос выльдон ужъёс ӧй вал. Нылпи садын шуг югдур кылдэмын. Ижкарын Россилэсь Геройзэ Сергей Боринэз буре ваёнлы сӥзем турнир ортчиз. Туэ со шаерын 22-тӥзэ радъяськиз ни. Ӵошатсконъёсы сизьым улосъёсысь спортсменъёс пыриськизы. Шаерысьтымы 60-лэсь уно коллективъёс, ансамбльёс но хоръёс люкаськизы Ижкаре. Та нуналъёсы атыкай музъеммес утисьёслэн нуналызлы сӥзем нырысетӥез фестиваль-конкурс ортче. Туннэ Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв физкультура но тазалыкез юнматонъя «Спортивный квартал» нимо огъетэз ӝутон ужъёсын тодматскиз. Со интыяськемын Ижкарысь Октябрь ёросын. Спорт объект ӝутӥське кун но нимаз ужбергатон куспын гожтэм тупанкыл улсын. Огъетлэн быдӟалаез 6700 квадрат метр пала. Бассейн дась ни шуыны луоз. Со 25 метр кузьдалаен, куать уян сюресъёсын. Таза улонэн эшъяськисьёсты пумитаны дась ни тренажёръёсын зал но. Матысь дыре мукетъёсыз но йылаз-пумаз вуттэмын луозы. Нуналлы быдэ татын 2500-лэсь уно адями спортэн вырыны, мугорзэ кыдатыны быгатоз. Мон шумпотӥсько, ужъёс чакламъя мыно, шуиз Александр Соловьёв. Огъет усьтӥськыны кулэ туэ куартолэзе. Сарапулысь нылпи ваён юртын нылкышно кулэмен уголовной уж ӝутэмын. Чакласькымтэен сэрен адями бырем понна. Тодады вайытомы, нылкышно бырыны шедиз кылем арняе операци лэсьтыкузы. Россия катрадлыкъя янгыше уськытэм адями куинь арлы пытсэт сьӧры келямын луыны быгатоз. Нош янгыша эмчиос, тодмо луоз эскеронъёслэн йылпумъянъёссыя. Али допрашиваться карисько сотрудники медицинского учреждения, та роддомысь, кудъёсыз участвовать каризы при проведении операции. Али дасясько документъёс, чтобы назначить карыны судебно-медицинская экспертиза. Кудӥз уже адӟытоз, кин виноват та учыр луэмен. Пичи Пурга ёросысь Ильинск черкогуртын улӥсьёс витё нылпи садэз тупатъям-выльдэмез. Школа дорозь тодон-валан сётонъя учреждение 1990-тӥ аръёсы пуктэмын. 25 ар ӵоже отын одӥг пол но рос-прос выльдон ужъёс ӧй вал. Юртлэн липетэз виямен. Али отын шуг югдур кылдэмын. Азьланьтоз Валентина Русаева. Пурысьтам борддоръёс, виясь вуосты люкась посудаос. Таӵе сурет одӥг арен гинэ ӧз кылды. Выльдон-тупатъян ужъёс та юртын ог 20 аръёс ӧй вал ни. Мон валасько, наверно, ваньмыз отысь кошке, липет вылысь ву вия бере, вань проводкаосмы сисьмемын ни дыр та группаын. Со понна туннэ нуналлы тыл кысэмын. 1990-тӥ аръёсы лэсьтэм нылпи садэз тупатъяло котькуд дышетскон ар азьын. Буяло, утялто, синлы чебер кадь. Кезьытъёс вуо но, югдур чылкак воштӥське. Юанэз ёрос кивалтӥсьёс тодытэк уг уло, вазиськон элькун кивалтӥсьёслы но келямын ини. Собеседование Кузнецов Андрей Леонидович дорын но пуким, со учырез тоже ми ӝутӥм. Но малы ке шуоно, та арлы та садиклы уксё ӧз сётэ. Милемлы вуиз письмо, кудаз гожтэмын, 16-тӥ арлы сётэмын куинь объект, кытын вань школалэн кровляез, а садик ӧвӧл. Ёрос кужымен гинэ липетэз воштон ужез ум ворме, шуо кивалтӥсьёс. Куд-ог лыдъян-чотанъёсъя, та уже ог 7 миллион манет кулэ луоз. Со дыре Ильинскысь нылпи садэ али 100-лэсь ятыр пиналъёс ветло, черодын эшшо 40-эз. Интыос пиналъёслы шедизы ке но, анай-атайёсты сюлмаськытэ пиналъёслэн тазалыксы. Кӧня мон тодӥсько, весь таӵе-а? Ну, весь таӵе. Ну, кызьы шуод, нылпиез, и соос быдэс садик улонзэс, соос кӧня шокало, весь висё. Школае кошкыса, может, соос дугдозы, мон шуисько но, но татчы ветлыса соос, нылпиос висё. Липетлэн виямез, кот, нюр шоры учкытэк, пиналъёс садэ нуналлы быдэ ветло, визьнод люкало. Со дыре анай-атайёс но осконъёссэс уг ышто, кылдэм югдур матысь дыре ини сэрттэмын-пертчемын луоз шуыса. Валентина Русаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Праздник нуналъёсы кун автоинспекция руль сьӧрын кудӟыса ветлӥсьёсты эскеронзэ азьланьтоз. Сюресъёс вылын рейдъёс ортчозы. Ӧнерчиос водительёсты та ужрад шоры валаса учкыны куро. Кудӟем йырын руль сьӧры пуксисьёсын сюлмаськытӥсь югдур. Со понна 30 сюрс манет штраф чакламын. Озьы ик кык арозьлы правотэк кыльыны луэ. Озьы ке но, таӵе учыръёс шаерамы уг кулэсмо. Юонэн сэрен, кылем арын сюресъёс вылын трос шудтэм учыръёс луизы. Уно адями бырыны, сӧсырмыны шедиз. Соин кун автоинспекция калыклы вазиське: кудӟем водительёсты синйылтӥды ке, полицие жингыртэ. Ижкарысь техникая кун университет азьын выль синпелет кылдӥз. Дано улосчимылэсь Михаил Калашниковлэсь нимзэ нуллӥсь дышетсконни котырын табере эшшо но чебергес луиз. Михаил Калашников ИжГТУ-лэн сӥё-дано профессорез вал. Солэн дышетэмез улсын уно тодосчиос, быгатӥсь ӧнерчиос дасямын. Али кунысьтымы вылӥ дышетсконниосын Михаил Калашников нимо стипендия юнматон сярысь но вераськонъёс мыно. Выходцы из этого университета. Сыӵе быдӟым адямилэсь ми нимтулзэ нуллӥськом асьме университетмы. Со понна быдэс дуннеын тодо Ижкармес, Ижкар кармес, сотэк, ну, потэ, нокин но ӧй тодысал, мар со, кытын со Ижкар, кытын со Удмуртия. Со понна мыным потэ туж умой, со ваньмыз тодыны кулэ сое, кыӵе со вал. Ижкар туннэ Приволжск федерал округлэн вольной борьбая шоркарезлы пӧрмиз. Удмуртиын Россилэсь Геройзэ Сергей Боринэз буре ваёнлы сӥзем турнир ортчиз. Туэ со 22-тӥезэ радъяськиз ни. Ӵошатсконъёсы сизьым улосъёсысь спортсменъёс пыриськизы. Спорт вожвылъяськонэ вуылӥз Юргис Алексеев. Сергей Борин вордскемын но будэмын Ижкарын. Бырыны шедиз 1993-тӥ арын, кунгож дорын служба нуыкуз. Россилэн Геройез ним сётэмын бырем бераз. Со бӧрсьы кык ар ортчыса Удмуртиын турнир радъяськыны кутскиз. Озьы туэ Ижкаре егит спортсменъёс 22-тӥзэ люкаськизы ини. Борин сам ачиз нюръяськиз, дышетскиз укмысэтӥ ГПТУ или, короче, училище шуиське вал. Отысь быдтӥз училище, немножко, ну, спортивной борьбой занимался. И мы взяли в честь него и проводить, чтобы Героя России не забывать и проводить, вспоминать. Турнире арлы быдэ тросгес но тросгес спортсменъёс вуыло. Кужымзэс мертам сяна, егит нюръяськисьёс кунгож служба, солэн данэз сярысь трос тодо. Егитъёслы атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵато, зэмос кунмурт луыны дышето. Нош со та турнирлэн валтӥсь ужпумез луэ. Нылпиосмы асьмелэн умоесь будо, уродысь ӧвӧл соос, и ми турттӥськом соосты именно со пала пыӵатыны, со, что кытын соос уло, отын ик мед соослы яралозы, и со асьмелэсь дуннемес умой утёзы. Тӥни озьыгес турттӥськом соосты дышетскыны. Вераны кулэ, турнирлэн данэз будэ, но сое радъясьёс ӵошатсконъёсты эшшо но паськытгес радъян сярысь малпасько. Сергей Боринэз буре ваёнъя турнире быдэс Россиысь спортсменъёсты кыскыны ужпум пукто. Юргис Алексеев, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вина юэмлэсь, тамак кысконлэсь но мукет урод сямъёслэсь куштӥськыны луэ вылэм 100 нунал куспын но. Сое ас вылаз возьматӥз Ижкарын улӥсь Руслан Загоменов. Чапак куинь толэзь талэсь азьвыл со аслыз котькуд нунал бызьылыны кыл сётӥз. Туннэ со борды итӥськизы ни эшъёсыз но. Соосын ӵош Киров нимо парке потаз корреспондентмы Роман Вагинов. Таза мугорын таза сюлэм, лул но малпанъёс. Тае Руслан Загуменов азьвыл но ӟеч тодылӥз. Но улонзэ чутрак воштыны кужмыз ӧз тырмылы. Та уж борды со 100 нунал талэсь азьвыл гинэ басьтӥськиз. Озьы вина юэмлэсь, тамак кысконлэсь воргорон быдэсак куштӥськоно кариськиз. Ваньзэ сое спортэн воштыны ӧдъяз. Бег и сигареты, алкоголь, ну, вещи несовместимые, поэтому я всё это закрыл и перекрыл бегом. Ну, вот устроил себе 100 дней, ну, вот, чтобы назад пути уже не было. Ну, вот сегодня, я надеюсь, у меня будет этот результат, 100 дней. Ну, а дальше что? Дальше... Сигареты, алкоголь? Нет, нет, нет. Дальше я добегаю зиму. Вот этот февраль, чтобы мог себе сказать, да я пробегал там голым торсом целую зиму. Нырысь пичи гинэ разминка, бӧрысь ини люкаськемъёс стартэ пото. Та 100 нунал ӵоже Русланлэсь дасяськемзэ интернет пыр но адӟыны луиз. Солэсь вотэс бамзэ уно сю эшъёсыз но воксё тодмотэм адямиос сак эскерыса возизы. Нош туннэ тани со вӧзын бызьыса мыно. Таӵе ужрадъёс мугорез сяна лулэз но, мылкыдэз но кужмоято, шуо ӧнерчиос. Кезьыт омыр но, лымы но бызьылӥсьёсты ӧз дугдытэ. Паймыса но, вожъяськыса но со шоры учкизы та вакытэ Киров нимо паркын калгисьёс гинэ. Классное ощущение, тело горит, притом минус 7 вроде, а вообще жарко и не хочется даже одеваться. И кучу драйва, и кучу энергии, потому что толпой такой бежали с голым торсом, в общем, очень круто. Туннэ мон но та ужрадэ пыриськи шуыны луоз, дасяськытэк куниськемез бызьыны капчи ик ӧвӧл ке но, тани адӟиськом, ваньзы улэп, ваньзы финишозь вуизы. Азьланяз Руслан Загуменов та сямезлэсь куштӥськыны уг малпа, толпумозь со одно ик бызьылоз ай, бӧрысь кӧня ке шутэтскоз. Нош азьланяз бызьылонъя техникалы дышетскыны ӧдъя. Роман Вагинов, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысьтымы 62 коллективъёс, ансамбльёс но хоръёс люкаськизы Ижкаре. Та нуналъёсы атыкай музъеммес утисьёслы сӥзем нырысетӥез военно-патриотической но духовной кырӟанъёсъя фестиваль-конкурс ортче. Вожвылъяськонын устооссэ тямыс номинациосъя быръёзы. Йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы 21-тӥ тулыспалэ. Удмурт, ӟуч, казак кырӟанъёс чузъясько Ижкарысь егитъёслэн юртазы. Татын ортче военно-патриотической но черк кырӟанъя нырысетӥез фестиваль-конкурс. Вожвылъяськонэ шаерысьтымы пӧртэм интыосысь коллективъёс вуизы. Та вакытэ ик азьло аръёсы ортчылэм «Мужское певческое братство» фестивальлэсь таиз ужрад тросэныз висъяське. Таиз фестивален огазеямын нылъёс но, пиос но, кышномуртъёс но, пиосъёс но, быдэ вуисьёс но. Вот сыӵе, ну, типа, вань кыӵе категориос вань, ансамбльёс, хоровой коллективъёс, ваньмыз татчы огазеямын. Тани ветеранъёс но вань, калык хоръёс но вань. Тани крезьгуро школаосын дышетскисьёс вань. То есть вот кинлэн мылыз потӥз пыриськыны тӥни таӵе нырысетӥ фестивале, ваньмыз пыриськизы, 62 коллектив. Тросэз хоръёс но ансамбльёс таӵе бадӟым фестиваль-вожвылъяськонэ нырысьсэ пырисько. Нош куд-огез кужымзэс эскериз ини огъя Россия но дунневыл фестивальёсын. Соос пӧлын Ижкарысь пиослэн «Ингур» капеллазы. Конечно, со школа, ну, кышкыт ласянь, кышкытэз ӧвӧл, малы ке шуоно, ми ваньмы дышемын ини пичи дырысен таӵе конкурсъёсы пыриськыны. Соин ик, ну, со, конечно, сётэ котьку вае пайда, малы ке шуоно, со вылезлы сюрес усьтэ. 62 хоръёс но ансамбльёс пӧлысь конкурсэ ог 40 коллектив пыриськоз. Отын устоосыз быръемын луозы тямыс номинация. Соосты дунъялоз вылӥ жюри. Йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы 21-тӥ тулыспалэ. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Шутэтскон нуналъёсты шулдыр но пайдаё мед ортчозы. Вуоно пумиськытозь, ӟеч луэ.